Ua whawhetai le atuai I loa lofa ia I mātou taunu uai whaamoemoenga sa tu upoina I nei aso vi ia lava oe le whaaola Yesu Keriso na maliwai tau I le sa tauro I Kalevaria mo oe moa u ia olai Telefita feta ia I le ala ai peita ia ne sa ia la vea I Keriso alofa sa pui mai le nei ua tātou fei loa I vi ia lava o le whaaola Yesu Keriso na maliwai Tau I le sa tauro I Kalevaria mo oe moa u ia olai Whaafutailu mātou te mali nei vai ngore a fiafi Pese o mātou wanganga alanga le manu malo la o fio le vi inga e whaafo iatu ia te oe le atua tolu tasi le tamale alo ma le anganga pa ia. Fuafuanga o le nei aso ma mea uma mātou te alalanga le li ia I le vi inga o la ua fio. O oe na e whaea o mātou ulu o e foina e whamanuia mai fi tāle ala. Haleluia sa mātou wasaina I le nei aso ai mātou te whaftai le au la bea ima le au whaaso le au whaaloa o la ua fio. I uai mea uma I le vi inga o oe lo mātou to maa. Ia mapu mai lau whanau I le taulanga fiafi o le leo vi inga ma le leo le whaamanu le leo le alanga o le leo le manuou. Haleluia e paia oi e o vau au. Whaaftai ala uma sa mātou ia whaaftai le mana o lau toto na sau mai. Tai le anganga paia na whaatasi ma lau whanau. Haleluia o le mafua. Anga leo la mātou whape atu ia fo ia te oele vi inga ua ele o so mātou poto, ele o so mātou ilo, ele o so mātou lelei. A o lou lama lelei leli ie ala ia Yesu Keriso lo mātou wali ima lo mātou whaola. Ia anga lelei mai fo ila au fio, neli ia le maftanga pen whailoa, ima le auso ilunga o penga ta whailangi. Manuia leli ia le auso, ia le anga lelei o la ua fio leli ia I por kalamero nei aso. Ia e mai se fo le mātou vava I atu I ate oine I o mātou tutupu whātasi. I le manuia o lau whaaola tanga. Tātou malau o fio le pokalame le afiafi. Taulanga afiafi mai ta ele o mātou loto. E a oa oina I mātou. Whaamanuia I mātou fo I le vi ingona o Yesu. Amene, amene, ma amene. Ia whataru whatu I so staffol tātou. So staffol ke lope o mawhai o na maua I tātou. Haleluia. Ia. Tātou wata whasolo ma le tu inato tātou polkalame. Ia. Whaatalo watu fo I le auso. Haleluia. Ia ma le ofisa autu o le Global Kingdom. Ia. Au ona le atua. Sunga ia Tito. Sunga ia Nanai. Whaftai ngā lue. Whaftai fo I Haleluia ime uma fatalo watu fo ile fatonu I ia le li watu fo ile wa se e mailo faletua. Haleluia manuia ulo mal faletua vi ia le li anga le le atua. Haleluia ia ile familia nga le atua. Ia talo watu ile su ya sau malai ulu malau ulu ia
angale le atua o tato o ia I sara saro talofa ia le li ia whamanuia le atua ia te oi le nei tu aso ua whamalolo ina na manu le suria ua tato uwa ai hallelujah praise God le fe aule sau ilunga le utala le ufa malolo ina na manu le suria o na manu le li e pule I au le tupo suria ele ole tangata o ngā ia I lona li male tā ua lava awa o ia na o mai ai le manuia mai ai ova I suria o ia foi o le toa malosi a ole le pela o ia o le toa malosi a ole le pela a o ia na o mai ai le manuia o le atua I suria o le atua I ngā tangata e wala aulia e le atua Hallelujah o le atua I ngā tangata e whaamanuia I ai le atua pete le talia le alii Hallelujah aete ngaluea o iau ngā luenga e whaamanuia le atua I o whaiva alo filima e iai le anga le lei o le atua I ate oe a whai o oe whai lau lafu povi Hallelujah whai ame whatau maua mai ia tupe o amea uma whai whato anga e ke le alu le loku e whaamanuia le atua I ate oe le tino le angore mana onga le o le atua ia e alu e te ngalue a lewa e ngalue e whai fo I maba ai ngā le tangata alu I le lotu ma le tangata e fia I le ali ae le ngalue e manuia kako va ia aliki te le loa nei tusilo lima ia aliki le tuatelo le au whai pisinisi e wha manuia I le atua I manuia o le tino aisea e sau wāre se lengi sau kupe wha solo mai fo I mea o le oloa tupu ane le whanau lai popoto a wālaku aia o le langi ma le o lai whaavau e le o pēle talia Yesu a o manuia ia e le avesea e manuia oe le tangata whaivu le tangata nganue le tangata au auna e tau I le atua e tusa mara uolanganu Hallelujah Iei se aso peli ua lolo to fo I mai le ua atili na whao ngā ina oe mi ia le atua a o le tangata e le nganue ia le mea ngā e maua Hallelujah e te vai atu whapela me wala inga manguia ka ngakala e le hoi ngiloku la me o manguia o kako su e ngaluenga I o mea laulang fesoasoani mo o fesoasoani mo Hallelujah ai te ofo pe whawhe la ngai alofa le atua I tangata o lai ngā lulue e tau I ele whape a leo mai le lotu ele ngā le pau a leo le mana ongo le atua I ngā lulue e iai le aso ma le taimi le lopo o lato whanau ai mawai atu lai mai o tangata I heo mai ele malo le atua I tonu Hallelujah o le ainga ngā lulue le na whatupu tele ina ia leo le manuia I ia le ali Hallelujah me o tangata neo nā manu o le pela ai mai le pela na o le manuia I tonu o suria e ala atu ilona mai na ala atu ai le fe aua le atua I le ainga le o suria po le nuu le o suria po le malo suria na ala atu I le pela Hallelujah na lato I loa I pupula o lato mata I le mea na whaia I ai le atua le tau atua I ate oe le mea na tupu ia na manu a le tau whaai loa I ate oe Hallelujah le tangata na maua o ia I wha le tonu na maua o ia I se mai e le matua aia na ia talia ina le upo le tintiti na whaiatu ilona to olua wa ave ai le whiau o le tupu se I tusi atua I le tupu wha mole mole sei te wha malolo ane ia lo to olua ia le na ruai male upo le tupu a o atu na manu wha malolo ai o atu ai fefel tupu ai to asala tupu po o la falangi me ka kare se me fai se kau ai ele o au se kangaka fo mai
Whamaile tala tangata o le atua, tuli ma inei. Tuli ma inei o ramo. E le sau mea ngā, tuli ma inei le ingoa ngā, ni ia le atua. Whai tau mai man whai pule e luas e fitu. Mata upe lima luar tupu, mata upe lima whai upe fitu. Ua whai tau e le tupu le o Israelu le tusi, ona saei leo e ia ona ofu. La me o saei ofu le loku. O le ama i le atua. A o le Israelu le tuli atu, o le whamaltinti ana i nei se profeta. Ia la sa, o le profeta e tau. A le ua mua ta ua toi, o le tangata Israelu le tupu le e peia o tangata Suria le loku. Ma ai oe ne i tei o oe le tangata matua o le ainga, o oe o le tangata haleluia tafe mai ei wha manu yanga, ai te le alu le lotu. Io ala manu ia la tafe atu pe ai le alu le lotu. I ia le ali e amu ia le nei tintiti a. A le le watu le tangata, haleluia, o na manu, o le manuia leo na manu introduction leo le tusi lea ngai mal fai bua mua mal fai upelua. Haleluia. A o le tala anga le famai. Haleluia. O le toa ma o ia foi o le toa ma losi. A o le pela. Pe fa o ngai le atua po ai al ko inga kangaka mai. Wa vai la le mai le sala lau wa ile tala i tonu o Suria. O angi mea o e mai ai. O angi mea o e whaale kongu ai. Wai whai ana e whiarua e tele mai. A o to tonu o lau loto, nai ngā o sā i mea whaale tonu, nai te mai. Saulo o tupu. Saulo o le tupu. Aia, ngā o mea mama i a mea ngā whaalongo ai ina ua. Ina ua. Ina ua ave ese le whau unga le atua i a te ia. Ngā o mea mama i a mea ngā o lai saulo. Tau lama lama, tau whaapo. A penale o langa o lista ngata e ola tau whaapo, e ola tau lama lama, e ola whaitonga fiti, leanga. E tātou te whaftai i le atua. Haleluia. Leu tātou i loa, haleluia. Na o le manuia i Suria le nuu whapau pau. Le nuu ese. Haleluia. Na o i eile manuia i oe tangata mawaba ai tangata matilo tilo tangata talia le atua. Ono le mai. Ke lo ai aloe. Vai pola mena te mai ai. Ina ia whaia ele atua se va venga ia te oe whamalolo oe e malolo umai. Haleluia le toa tele o tangata na e muli muli a oe le tangata mai. Haleluia. Vi ia le li. O le mai le o te whatuai. O le tangata e mai le loto. Na o mea leanga e tala noa mai ai. Na o mea whaale tonu e tautala mai aise a e mai. Vi ia le li. Le utala noa ia te oe le upua le atua. A o ia le na o aile manuia ia Suria atoa. Haleluia. La ia le tala i luma atu e winga i le tupu o Suria. Na mai. Tuli leo lana au na whaftai ia e tangato le atua whamaila i Tamaseko. O Tamaseko le lau mua o Suria. Whamaila ia i Elisaia. Ioe. Praise God. Ia le atua. Dan me wala ina tuli au whai tamalo. Leanga o tamalo le na whaalongo na mai na manu. A o I na malolo ai male mena whai atu e malolo. Whai akso ia ke le ka ele. Aluia ka ele. Wha mole mole au e whaalongo longo fo le upua le atua le neia fiafi. Au le whanua u. Ta ele. Aleluia o le a ta ele. Ta ele lo loto. Ta ele ia aleluia ele kua ia fasimoli ia mana ia fol fasimoli mal shampoo ia male Clorox o ai tu ai ngā mea umai whaonga san soap whaonga mola uka elenga a ale mana onga ia ta ele lo loto au mane u lo loto ai manongi halo hei lo le lei ale manongi au mea fai i lau tautala haleluia lo loto sosoani ma lo loto lofa o ia ala uma e wha manuia ai le atua
ele leile atua ia le wala tu tamalo e mo wa elo na mai o ele le pela tamalo e ala na fa pe o le ta ele ia le ola nga le fa mawalunga le winga le mana o e tau mai mea lato ainga e tau mai mea lato nu e tau mai na o lato nu ai ia lea e fai atu e alo ta ele e fa mai ae e lua vai kuku ala le mako ngu a kafe mai e sawele aulo io e sawele siliva e nganga kafe mai ale aulo le menga ke manga o e nga ke sa umangu ku ma e kala o ai aele o kafe mai e se aulo aele o kafe mai e se manguia mas fa malolonga ale baile o fai atu ai ale ta ele le bailale ne mafua anga leo o le manuia ya suria atoa ona o le tangata mai. Hello? Po le alo mai sa e mai ai le lalolangi fia le mena e pe kolo ai so nga fai ai lo wolanga. Wan se fa malo lo oi le fa malo longa le atua. Ta fele vai. A velele le afi o le nganga pa ia. Halu le tala, halu le matangi e malo lo, so se tasi e whalongolongo ai. Ia leli. Hallelujah. Halu e oso fitu le vai. O le tala le ale. Ale au na le atu alu e oso fitu le vai lalo yoritana. O yoritana o le ata o le malo longa. Hallelujah, ele ngata fo le ole fa unga le nganga pa ia fa malolo ma to fa uma ya oe fa malolo to fa ai oi le fa unga le nganga pa ia ele wa o soilalo e ala tu af o kene kali kongu le me fo mai na ia na au na ia fai foi mai amana ia fai atu na ia au fai ngā luenga matangata o lau e kalesia e ape a e an mea lea e an mea io e te fai ai loa o le mea mai le atua fai ta lia ia fautua ina le ngā luenga le atua le ngai tauna ia se fautuanga aia i loa le fautuanga le anga peo le fautuanga ar tangata o aito fele e i ul tau le la aulanga le anga le fautuanga ele le fautuanga o le asa wa el fautua al fine o apikaila tio te ilo oe wata tauna e oti fai longo o lua ai oe ana mato ule fetaui martanga ano ule faa ole ma o wifo to ele il tangata sau fasi oti oe faukuanga lei apena uma fautuanga nai au aunan fai atu se iwa aina o lo walua te oso le vai. Te tā ele ai, e sa o ngā lu sawa eri kua le pā, e ku ua iau a kile ianga kupula ngale e pela, io au e te le tā ele. Tau whai e tā ele le upua le atua, so staimi o le upua le atua e te malosi ai, o le upua le atua, e te manu malo ai, o le upua le atua, e te file e muai, o le upua le atua, e te whaola ina ai. Tā ele ai. Na fatu Yesu ya Nicotemo se lui ka ele e falongo mai alo ka ele io na la fa mai Nicotemo a ko ka ele ale fa na io o le wingo ko ala ka ele ta ele le vai male nganga se mawe o mele le message sili ese Faftai watalia se fautuanga au auna. Famaitala a Maria i au auna a Yesu. I au auna o le tau sama anga. Vai o le ale me fai ne ai ia Yesu o i fai. Fai loa. Na o au auna na lato i loa ingal tangata na le mena au mai ai le vai lea. Na o auna ele iloa e se tangata. E mea na whaia Yesu i le vailea. Ai na o auna ea. Hallelujah. Au auna matala.
au na tautua no fotua mai. Hallelujah. Au na tautua ma taala tautua toto. Ioe no fotua mai ma me uma fa pena. Ia leli. Ia alu lo oso le vai na oso ai le vai sau te al pepelo. Oka le pepelo fia ni me o fai ni au pepelo I lo to lua fai ni au pepelo le far fai nga luenga fai ni au pepelo le fai au o ai tu ai nga pepelo femilo ai solo nai te soi fua ma e olai na oso a mua te al pepelo oso lo na lua te al ngungutu tu sana oso le vai te ale ngutu ma le matanana io e tātou nei to I ina a o nei na whai tātou tala te ia oto e taua I te neiti vabe o te langa sa maa wofu e mala whion whai whiau ngā au le whai whiau whanga li in ngang whai so ia le matanana o le mea nā lae ma ia leisi ua matua ua tula le ulu le matanana Lai ma ia sa we oso ile vai lele oso ia ina manu to e oso alu ese le a faita anga tal noa I tala I teine ma o la te faita anga io e mea le muli lua a ele muli lua sa to e muli lua o I soutei alo Hallelujah, ioi. To e oso, dale walu ese atu molmole mai taita, sita mai mea aita. Ne maule afa. To e oso, te alfua. Le telo le mau mea oso ama, ioi. Ia le li. Oso, te alfauvi, inga lele walu tamaloa. Koe fo'i mai lona tino tamai titi. Tino e pei olo tino. Io e. Hallelujah. Wa pae malo. Kingo so ka usau ngai mai ni sila ali. Ale fo o pae aku. O koe kau ke a kule pae. Io e. Hallelujah. Ia. Ni ia le atua. Ale fa yatu iai. Hallelujah. Falongo oi. Wau e o le atua whalongo walu le whiau le nālu le. Le nālu ia nālu le tupu. Ai whalongo kala ia le kupu whalongo o whai tau le tupu le o Israelu le tusi. Ona saei le o na ofu o whapeane. Wau e o le atua e fasi oti ma whaola. Wa awina mai ai e le nā tangata ia te au e whatea se tangata. Ilona le pela. Ina mana tu natu ia. Ma ia utou iloa. Wa sa ili. Ai se mea e whaalani. Ai se taua ia tea. Whaalonga. Whaalonga le pala ai a. Whaalonga le kangaka pala ai. Wa lei loa le nguku la koui o le kupu. Ia wala le alu e whae. Wala le alu lelo. Wala le alu lelo. A wala ngona Elisaia. Le tangata o le atua wa saei e le tupu o Israelu ona ofu. Ona ame leo le whiau ia te o whape atu. Se ale mea wa saei ai o ofu. Ina sawia ia te au. Ona iloa ai lea e ia o loo iai le pero o loo I Israelu le profeta. Ia na turi mai. Halo markumbar kakalekua. Ale fai kuri mai ngel ka malo nga ta malo le walu le wata ele na le wasa vali atu e foi lo na ainga ai sea o fai ele atua me silsili tele te imitato te fewa ai ala ele pela tato ale mana onga le ta ele le vai ale to e fa nau oi le vai male nganga o le ta ele fa le nganga born again. Tato wa aiele mamalu male sili ese o le atua. Ia. Praise God.
ona sawai leo na manu ia lela walu na manu ona ita lava leo ona manu io mea uma yang kupu ya ia mo so ngalu mo mimika fa mawalunga o fa ali om ka ai ele sa ka ko le ku eva ai ma yakia o au kai au io ele o tau mai ala itala na a upu mana te tango fa winga ile winga le mai ele nganga pa ia ta o tuai le mole meo le fefe vale meo le fefe vale io talo fai Hallelujah. Praise God. Ole tia mo watu ona fo i mai leo. O ia le tangata o le atu, le tangata o le atua. O ia ma ila tou umasa ia te o sau. Ua tu mai ona luma ua whapea mai whauta mai. Ua owi loa nei ele ai se atua i le lalolangi uma. Ua na o Israel lava o le nei foi. Ia etalia se mea lofa. Tangata o le atua le mga o miengi mea lofa. Tātou o a mea uwha manuia le atua o lau mea lofa ngā wai o lima le whaoratanga, na wai o lima le wha malolonga, na wai o lima. Hallelujah, mea umalawa tātou te whaia. Ta talo mo le mai, io he, le wha malolonga le atua, na wai o tātou lima, o le ale isi mea tātou te mana na o isi mea. Dea? Le au whai atua ili te ngata o le atua, le ai, ma lielo loto. Na whapea lea kiasi le au na Elisaia, le tangata o le atua whauta watu i tui e loa alii mea le nasuria o na manu. Ilona le talia se mea, ai ola lena o le whiau le telefo i le wha. Hallelujah, ai alu se mea, e mana o se mea. Ma e alu ai te whau i se mea ia e maua. Lea o ngā. Ele au nga e mawai atu na tupe, mawai atu na oe, mawai atu na tamau a inga, e mawai atu na mea. Au e ke mga use mea. Pa maasani ya i le atua. A o manuia o le atua e sa saa mai atu, oe malau a inga malau whanau. Ia e whaima manuia i so se mea e te iai. Ia leu whamaina manu la o lau whaimai le au na kia, le au na le a Elisaia o kiasi. Wofo ha usole. Ai ma se meo a mai al kamalo, ma fia fai mea lo kias. Ona tuli lo le kiasi ana manu, wa alu kamalo fai mea leanga o kiasi. Hallelujah, ia na manu e tuli na manu, te fa fo mai. O ilo mai fo ia na manu o ia wa momo e atu ia te ia ona alu fo lea o ia ile no fo fa ta vale fa ta ia te ia o fa pe mai. Pese a se fe au e te sawai. Ona fai atu ai lea o ia o te sau. Wa auna mai au e lo wali e fai atu. Fauta wa o mai nei lama ia te a o tau le e to alua. O so o le au perfeta mai le maunga o Efraima. Se ia vane mo ila ua o le taleni a rio e tasi a toa mare ofu e lua. Ona fai atu lea o na manu ina ustai maia. Ia e abe taleni e lua, o ia finau mai fo ia te ia ua whawhao taleni, ario e lua i le tanga e lua, a toa ma ofu e lua, ua tu atu i ana au auna e toa lua, ua la abea, ua mua i ona luma. Hallelujah! Ia o mea ua whai el tamalo o na manu talamasani. Mana o mea to ino na manu ale au na le atua. Hallelujah, o te mana o I mea le lua te toa. Ia te mana o I se mea. Hallelujah, me na fa mai pe teru tato o tele le tato mata pea. Io tato mana o I o laulangi nei ia le li. E o tato baba ia tu ile atua ia na fa manuanga ia. Nele o ave ia el watu la ile fale o so tu le pito I tu pa o lo le fai to ai tua ai fa pe atu lo male martanga ta ole atu la no fo fai ta na tu spela no fo le kiasi wa la le me pa o se va con sabili pa io o ke o makangi le kiasi na elu se me le ai
O so ma ia toso e fa mau fai to ke asi. E te lua le yo e malo loto. Na me wa muli ai ka malo ai au mai. O taimi e fa pe ni tatou te mana na o ini mea. Yo le manga o nga mea fa malo longa le tu ele fau ka ko langa ya malo losi. A ka ko manga nga o nga mea le ska ko me o nga fai ai il tamalo o le porkala mea le atua fa tonu alu ta ele le vai. Ilo ke mingi manga o mia inga me ongi. Ko kongi mo yongi fufo mo ngiangi mea uma. Halo? Ya na o fai mai tangata o le atua. O le pela le na so solo ya na man. Ya so solo ya te oe malo ainga. Hallelujah. Praise God. Ona pone e taliai ario. Mataliai ofu. Mato olive. Ole mana onga ia e vai va venga. Na o fu fa pela to. Hallelujah. Oi fo mai kai fia se lau kau. Aya. Le o sau ia te o tangata o le atua o abatu le mea alofa e le atua ia te o. Ale wai whataua. O le mea lea. O le api pi ia tua ia te oe mahau whanau le pela o na manu iau ngā tupulanga. O nā ese ai lea o ia iona luma ua lepe la lava pei o le kiona. Ia le wale toe au onga. Le wale toe au onga. A waru ese. Whaaba mau i o luma lau whanau. I whangau au whangau whapena so solo ai le pela. Lo wainga le pela le ansala. Ta whaia o mea. Hallelujah, tate mau nua ai se mea se le tusa ma le fina ngalo lea tua. Ia lea. Leo tu la i mai le pela. Tu la i mai wha le tonu. Ai sea. Ave fua. Mai tu spai ave fua ele ai se tau. Ai mai se tangata ia o mai ia te o tele tangata e fo mai sa moa e o mai. Po mai a mai la se ia tonga ma mai se le ase mea ka ai ngā papa mangia. Su e ia la tō mea ao. Mo koe mai. Alen fa mai fini. Wa uma atua o mea. A wakili ai ngā uma. Aisea. Ele o le nganga na o le whainga o le fō. Ele o le nganga na o le utango e wha. Tupu wa venga o le atua. Peke ki ngā inga onga o lau fō ma lau taleni. Lale tafe manuia, lale fasoa soa mai ele atua iato. Manuia sautua las. Manuia le atua iato o nei afiafi. Hallelujah. Au tate su e mea. Au foi tate mana o mia se mea. Hallelujah. A o tai ai lungo le ala ile ngaluenga le atua. Ia ile ngale leima le pa ia le atua iate oe. Na manu lea na o a ya suria le manuia o le atua ma le talitonu aisha o vai a kua umale kauvalu le asio le o lafa ma le pela o na amanu o savali vali mai na amanu o ka le wha amanu yango wa tafe ai le wha unga le nganga pai ia wa fia wha uma tangata i le wha unga fia malo losi tangata whapeo, fia ola tangata, o kale telo tangata olo whatali mai. Aole ale mawhaina o iaili ola, pe a whai oe ma au auna, mana o mia, mana o mea, pe a whai oe ma au auna lima te. Ia whamunuia oe le atua, whai nei fe au ma fe au. Hallelujah, o Yesu wa ia fua i fua mai mea uma ia te i tātou e tusama. Ma mea umai te whatino inu. Ufua ina fua mai e Yesu ia te oe. Le pule male mana. Ina ia ta whatino ina le ngaru. Wenga le atua. Aua lava male masau salo. Fo ili vi inga ili atua ili nei afiafi ona o Yesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Amen.